Dyfrig ap Dafydd dwi, un o'r GPs yn Llangefni yn Ynys Môn. Ac un o'r pethau pwysica da ni wedi gweithio arni ar Ynys Môn ydy'r ffaith bod ni'n defnyddio lot fawr o antibiotics gwrthbiotig ac yn gweld yn raddol mwy o heintiau lle mae antibiotics yn aneffeithiol, lle mae yna resistance i'r antibiotics da ni'n defnyddio neu wedi bod yn defnyddio. Da ni'n gwybod yn traddodiadol fod ni wedi gortrin heintiau sydd ddim yn bacteria ond yn feirws, yn arbennig tagu, dolur gwddw, clystia a sinus. A da ni'n awyddus iawn i dorri lawr ar antibiotic defnydd yn afiechydon lle feirws yn achosi a ddim bacteria. Da ni'n gwybod fel gwlad a bod yna codiad yn resistance ac yn raddol bach mae'r antibiotics da ni'n defnyddio yn aneffeithiol, mae pobl yn sâl ac yn marw o heintiau lle does na ddim antibiotics yn gweithio. A mi fydd yna dyfodol lle fydd o'n bosib i ni trin leukemia. Fydd yna dyfodol lle fydd o'n bosib i ni roi hips newydd i bobl oherwydd peryg infection. Byddwn ni'n medru wneud operations ar colonna. Byddwn ni'n medru wneud operations fel caesarean section yn saff. Pan fydd plant ni yn cael babis a gorfod cael caesarean, mi fydd o'n peryg bywyd iddyn nhw, heblaw bod ni'n ceisio amddiffyn antibiotics ar hyn o bryd a stopio resistance datblygu. Mae rhaid i ni gwneud rhywbeth. Mae hyn yn beryg a fydd o'n beryg bywyd i ni a'n plant o fewn cenhedlaeth.